وبه وإليه قال: باب استحباب المصافحة عند اللقاء. Dhimèn ampon lastarè tatakramaèpon Asim, tor jhughân tatakramaèpon Uwai. Asim lè ka'dinto tamaso' parkara sè èkaleburi Allah. Uwai tamaso' parkara sè èkabâji'i sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkèn ngallè dâ' ka sunnatta asalaman. Dhâddhi asalaman bânnè ghun pèra' nyèddhing. Tapè ghellâ' pa'-dâpa'na tanang ka'dinto kodhu artèpon ètèmpèllaghi padâ. Indal liqa, è nalèka apangghi. Apangghi sareng orèng asalaman. Ka'dinto ampon dhâddhi adat ampon. Nalèka apangghi asalaman. Jhughân wa basyasyatil wajhi, bân pola ghellâ' sonnat majembhâr mowa, asalaman sekaligus mowana jembhâr. Bânnè asalaman sambi ngo'-marongo'. Bânnè. Dhâ' ghânèka ta' sesuai nyamana, ta' akur antara asalaman bân ghellâ' marongo'na. Dhâddhi, nalèka salaman, mèsem palèng sakonè' abâ'na majembhâr. Wa taqbilir rajul, yadir rajulis salih, bân nyèyom tanangnga orèng lakè' as-salih sè saleh. Nyèyom tanangnga orèng sè saleh, lakè' otabâ binè'. Binè' padâ binè'na, lakè' padâ lakè'na, kecuali bâdâ hubungan mahram. Coma mangkèn ka'dinto ampon bânnya' sè kala ka tradisi. Mangkèn ka'dinto ampon mahram bânnè mahram èlabâs kadhâng. Lha ka'dinto sè ajhâgâ bâdâ kaulâ sareng panjhennengngan. Mon pon sè onèng nèka cara ghânèka, nèka orèng sè awam andi' anggheppan jhâ' ghânèka kèngèng, padahal maksiat. Tadâ' alasan ko-tako parasaan bân samacemma tadâ'. Justru mangkèn ka'dinto ampon biyasa, ampon. Ketika bâdâ bâbinè' asalaman ka abâ', abâ' langsung asalaman bâjâ, ampon ngartè, ampon. Ampon ta' parasaan polè, ampon biyasa. Oh, berarti orèng rèya ta' ghellem. Mungkin kona. Mungkin kona, mungkin bisa. Nalèka bâdâ orèng lakè' asalaman ka orèng binè', otabâ orèng binè' asalaman ka orèng lakè', ghi' kona, mungkin ètolak parasaan. Samangkèn ampon sabu. Ampon umum. Sanajjhân tadâ' Covid-19, ampon umum jhâreng, ya. Dhâddhi asalaman dari jarak jauh. Dhâddhi, paènga abâ' kodhu andi' rasa tako'. Engko' narèma asalaman arèya, bhendher tamaso' dhusa kènè'. Tapè sapa tao, arèya ghellâ' dhâggi'ân nyebbhâbbhâghi sèngko' su'ul khotimah. Ka'dinto kodhu kaènga'è, ya. Tao ka ghânèka? Sabâb kan padâ ta' èpangghi, kan? Su'ul khotimah ka'dinto ta' mastè ghellâ' lèbât è lalakon dhusa. Terkadang karana bâ'na ngènthèngngaghi dhusa kènè'. Ca'èpon orèng seppo, maleddheng ka'dinto bânnè dhâri ghâbâ. Adâ' orèng dhemma orèng maleddheng ghi' ka puskesmas, anapa? Bu, ghâbâ. Tadâ'. Tapè ghellâ' tolangnga bâlidhâ. Kan ya, ya? Kan ya maleddheng. Dhâddhi kodhu èkaghâjâ. Dhâddhi, ka'dinto lakè' padâ lakè', binè' padâ binè'. Sonnat nyèyom tanangnga orèng saleh. Orèng saleh ka'dinto padâ bhâi angodâ'ân napa-napa pola seppowan. Otabâ padâ, dhâ-padâ'ânna. Sè penting orèng ka'dinto andi' titel saleh. Alèm ta' alèm, sè penting saleh. Laèn-laèn ka'dinto. Bâdâ orèng ka'dinto èhormat karana èlmona, karana alèmma, tekka ta' saleh, kor alèm. Kon profesor, doktor, kon. Tekka ta' saleh. Bâdâ orèng ka'dinto èhormat karana salehèpon. Salajân lulusan TK. Jhâ' lambâ' ta' sakola sakalè la, kan? Sakèng soleh. Tapè ta' cokop anyama Haji Soleh, enten. Ta' cokop. Bâdâ orèng ka'dinto karana ghellâ' seppona, senioritas, seppona. Karana seppowan, ta' ngabâs soleh otabâ bhunten, ta' ngabâs ghellâ' alim otabâ bhunten, tapè karana ghellâ' aseppowan. Lha ka'dinto mon dhâddhi tradisi è Bonar. Ta' osa pondhuk-pondhuk pesantren, è dhisa-dhisa kaya Gopora secara umum, ka'dinto pon dhâddhi tradisi. Mangkèn laèn, mon. Bânnya' sè lontor. Saèngghâ pas abâ' ngadhebbhi sè aseppowan, ngadhebbhi sè angodâ'ân, ngadhebbhi dhâ'-padhâ, pas padâ pisan ghânèka. Padahal ta' padâ ca'èpon sè akhlak. Dhâddhi, nyèyom astana orèng saleh. Alim otabâ ta' alim, atowa'an otabâ ta' atowa'an, sè penting abâ'na ka'dinto saleh. Wa taqbili waladihi, bân jhughân sonnat nyèyom pottrana. Nyèyom pottra. Karana ponapa? Syafaqatan, mon ka ana' bânnè ngormat, tapè karana sayang. Dhâddhi orèng towa nyèyom ana' kassa' bânnè karana hormat, bhidhâ bân ka orèng saleh. Tapè karana sayang, nyèyom ka ana'. Èsèyom. Ana' malah pernah jhughân Kanjeng Nabi ka Siti Fatimah ketika itu. Nyèyom. Syafaqatan. Coma samangkèn ka'dinto kodhu berhati-hati jhughân zaman mangkèn. Ketika ana' ka'dinto binè' ampon bâkarajâ, nah, ka'dinto kodhu hindari. Sabâb bâdâ ka'dinto è medsos, mandhâr ta' teppa'. È medsos ka'dinto bâdâ ana' bân rèng towa ka'dinto azina. Embu'na bân ana'na. Tapè è medsos, mandhâr ta' bhendher, mandhâr berita palsu, hoaks. Ketika ento hukum itu bisa obâ dhâggi'. Obâ kadhi ponapa? Pas ngastètè. Pas ngallè ka ngastètè. Salampun zaman mangkèn. Satarètan, kan bâdâ sè terjadi. Satarètan, bâdâ, satarètan terjadi. Dhâddhi, nyèyom ana' syafaqatan karana sayang. Dhâddhi nyèyom ana' panjhâr ghi' ongghu, na'-kana' sakola asal lè èsèyom, bukan to ghânjhârân. Ghânjhârân. Bânnè ta' ropa ghânjhârân, ghânjhârân. Karana ghellâ' apa nyamana ghellâ' syafaqat, nèser dâ' ka ana', senneng dâ' ka ana', ana' mènangka paparèng dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa mu'anaqatil qadimi min safarin. Bân jhughân sonnatta aghelluk orèng sè ghi' bhuru dâteng min safarin dâri parjhâlânan. Sè bâdâ ghelluk-ghelluk nang orèng Asia, ya. Ghârâ mu'anaqah. Tapè kassa' khusus orèng sè ghi' bhuru dâteng dâri kajâ. Mon la atemmo molaè bâri'. Napa-napa polè ghellâ' nèngghu kastèya atemmo. Samangkèn è kompowan atemmo, aghelluk, ta' osa. Makro. Mon la ghi' bhuru dâteng, wah, ini apa? Keluar kanca bulâ, kanca kompowan, abit bulâ Jakarta sabulân. Atemmo, dâ' iyâ, dâ' atemmo, ghelluk. Tapè mon orèng ta' onèng, ya kan, toh? Rèsiko nonton. Mon orèng ta' onèng, ta' tersinggung. Dan karena ta' onèng, ghun. Makanya penyakit budhu itu sangat berbahaya. Sampèyan bâdâ kancana sabulân lebbi bâdâ Jakarta dâteng, dia bakal jadi ghelluk. Mon palang, aduh, arèya penghinaan, pelecehan ka sèngko'. Engko' èrè kena umrah. Kan kayak gitu, Mas. Padahal kan sunat, abit wana taroki. Ghelluk. Nyamana mu'anaqah. Wa karahatil inhina, bân makro ghellâ' ngendhâ'. Ngendhâ' sampè' ka ruku', ka'dinto makro. Malahan sabâgiyân ulama bâdâ ngarammaghi. Sabâgiyân ulama ka'dinto bâdâ sè ngarammaghi. Namong Imam Nawawi dhibi' amakroaghi ngendhâ' sampè' ka ruku'. Ènggi sampè' ka ruku', ngendhâ' ka tiga desa. Dhâddhi, mon ngendhâ' sakonè'. Sè ta' sampèyan dâpa' dâ' ka bâtessa ruku'. Kassa' makruh. Lho, asalaman ka'dinto palèng sakonè', ca'èpon Kanjeng Nabi jhughân, lha ka'dinto maèlang nèk-ngonèk. Nalèka orèng asalaman ka'dinto, èlang nèk-ngonèk mestè. Ghellâ' ta' patè nyaman, mestè asalaman ka'dinto. Ta' èlang 100%, bâdâ. È hadis laèn Kanjeng Nabi adhâbu, "Tasafahu yadhhabil ghillu." Bâdâ, "Yadhhabil ghillu an qulubikum." Asalaman bâ'na, maka nèk-ngonèk sè bâdâ è atèna bhâkal èlang. Ka'dinto Kanjeng Nabi adhâbu. Mestè. Ta' èlang 100%, bâdâ warna. Jhâ' dâ' asalaman ta'. Nah. Manabi ghellâ' orèng pegghel ta' bisa nyarè cara. Tekka ka kompolan nyarè cara sè dibâdâ. Sè ta' semma'. Mungkin pegghel. Kan dâ' salaman. Nah, dâ' salaman. Pas terros, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Yadhhabil ghillu an qulubikum. Tahadaw, tahabbu." Salènga aberri' hadiah bâ'na. Tahabbu, maka bâ'na bhâkal saling mencintai. Dhâddhi salèng aberri'. Maka bhâkal tombu rasa saling mencintai. Pas sè nomor dua, salaèn nombuwâghi saling cinta. Polè jhughân, "Wa tadhhabis syahna'u." Pegghel, pegghel sè bâdâ è abâ'na bhâkal èlang jhughân. Dhâddhi artèna ponapa? Dâri hadis èngghi bhuru, salaman ka'dinto maèlang pegghel, nèk-ngonèk. Arè'-berri' hadiah, lha ka'dinto jhughân maèlang dendam sè bâdâ è abâ'na. Coba bâdâ orèng pegghel ka sampèyan, andi' tatangghâ, andi' bhâlâ, lajun sabbhân arè rèng-kèrèmè. Ènggi, rèng-kèrèmè sabbhân arè kèrèmè roko'. Sabâdâ lagghuna kèrèmè roko' polè. Terros, bâdâ molaè kita sampè' tello bâdâ pon èlang. Sampè' tello bâdâ pon èlang. Ka'dinto Kanjeng Nabi sè adhâbu. Wa an Abil Khattab Qatadah qal, qultu li Anasin. Dâri Abil Khattab Qatadah, qala, mator pasèra Abil Khattab, qultu li Anasin, mator bhâdhân kaulâ dâ' ka Sayyidina Anas. Akanatil musafahatu fi ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Qala na'am, rawahul Bukhari. Bâdâ orèng mator dâ' ka Sayyidina Anas bin Malik, khaddamma Kanjeng Nabi. Orèng dâlem jenengnga samangkèn. Sahabat ka'dinto napa? Abil Khattab, Qatadah mator, "Bâ, sahabat ka'dinto alaksana'aghi salaman, musafahah?" Maka jâwâbbhâ, "Èngghi." Musafahah. Rawahul Bukhari. Wa an Anasin radhiyallahu anhu qal, lamma jaa ahlul Yaman, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Qad jaa ahlul Yaman, wa hum awwalu man jaa bil musafahati." Kanjeng Nabi adhâbu, "Qad jaa ahlul Yaman," ongghu-ongghu dâteng sapa orèng Yaman. Wa hum, dhinèng orèng Yaman, awwalu man jaa bil musafahati. Panèka orèng sè dâteng kalabân mapaddhâng musafahah. Tidak ada nabi orèng ka'dinto sè mentradisikan musafahah, sunnah selalu musafahah, orèng Yaman. Rawahu Abu Dawud bi isnadin sahih. Wa 'anil Bara radhiyallahu anhu qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma min muslimaini yaltaqiyani Fayatasafahani illa ghufira lahuma qabla an yatafarraqa. Rawahu Abu Daud. Tadâ' dhinèng duwâ' orèng Islam, yaltaqiyani, sè apangghi pasèra kaduwâna. Seddheng apangghi, fayatasafahani, maka pas asalaman pasèra kaduwâna, illa ghufira lahuma, angèng bhâkal èsapora lahuma, pasèra sè duwâ', qabla an yatafarraqa, sabellunna sè duwâ' ghellâ' apèsa. Dhâddhi ghun pèra' asalaman, dhâddhi bâbâ èsaporana dhusa. Sabellunna apèsa tè langsung nyèddhing, langsung èsapora. Lah, saèngghâ bâdâ sabâgiyân ulama ka'dinto, è dhâlem musafahah, asalaman kadhâng èpabâk abit. Parlona ponapa? Sopajâ bânnya' dhusa sè èsapora. Pabâk abit. Ta' ghun pèra' nyèddhing. Lha, tatakramaèpon orèng sè èsalamanè orèng, tatakramana, orèng sè èsalamanè ka'dinto ta' kèngèng otabâ makro ngaloppas kaadâ'. Èngghi, ngaloppas kaadâ'. Kan bâdâ kadhâng bâdâ sè nyèddhing. Èsalamanè, laèn bân sè asalaman, kan? Bâdâ orèng èsalamanè, ghuna dipajâ', dipajâ'. Kan itu makruh. Tapè sè enga' jhughân jâgâ, jhughân jâ' talèbât. Bânnè patèkèyan mandhi bâdâ orèng asalaman langsung nyamanaghi. Anèka talèbât nyamana. Maksud terus-terus ya. Ketika talèbât nyamana. Tetep bânnè tengnga. Ya tengnga artinya bârâmma. Dhâddhi mungkin ètegghu' bân orèng dina. Jhâ' leppas. Mon orèng ta' negghu' pèra' nyèddhinga, jhâ' sampè' sabâ' kaèlongnga. Orèng, adâ' ya soro sikom. Ghânèka ta' teppa'. Dhâddhi ghânèka nyamana kanan kiri nyamana ta' tawassut. Dhâddhi mon bâdâ orèng nyèyom, bâgi. Jhâ' tajhâ'. Tapè lamon orèng sabiyasa ghellâ', ta' osa ghellâ' pangangket kaèlongnga sè asalaman, ta' osa. Laèn kana'-kana', kana' ngono laèn, otabâ ghuru sawan laèn. Kassa' kan taklim, kan ngajhâri jârèya. Lha polè dhimèn ampon lastarè èatorraghi. Asalaman ngonto' sonnadda ghellâ' èsèyom. Bânnè ghellâ' tanangnga èsabâ' ka pèpèna. Anèka bânnya' mon. Na'-kana' kompoy-kompoy kadhâng ananti asallim nyarèng. Ètarèma sallim, langsung ka pèpèna. Bânnè salaman ka sè nyarèng. Otabâ kadhâng ta' ngangghuy tanang, pèpèna padâ pèpèna. Bânnè asalaman. Lha bâdâ polè kantha jhughân sunnah, orèng salaèn asalaman, polè jhughân nyèyom tanang bân polè nyèyom dâina. Kan bâdâ kadhâng kèyaè ketika itu kadhâng. Terutama kadhâng tradisi è Arab, è Timur Tengah, cara kènè kadhâng. Bâdâ asalaman kadhâng dâina èsèyom polè. Ya, kènè ka tambâ'ân nyamana. Dâina, napa-napa polè tamaso' ana', ana' mona. Cè' saèna. Dhâddhi, kalabân ghellâ' asalaman, è nalèka orèng apangghi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhusana bhâkal èsapora. Dhâddhi, manabi nyoro sèkona asalaman ka rèng 20 sampè' 5 mennit, kan 5 mennit dhusana lotor. 5 mennit dhusa ghellâ' ngalotor. Dhâddhi, napa faidah kaotama'anèpon orèng ghellâ' musafahah? Wa an Anas radhiyallahu anhu qal, qala rajulun, "Ya Rasulullah, ar-rajulu minna yalqa akhahu aw sadiqahu ayanhani lahu?" Dâri Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu an, qala rajulun, mator sèttong orèng lakè', "Ya Rasulullah, ar-rajulu minna," dhinèng orèng lakè' minna dhâri sabâgiyân bhâdhân kaulâ sadhâjâ, yalqa akhahu, panèka apangghi akhahu dâ' ka tarètanna, au sadiqahu, otabâ apangghi sareng kancana. Bâdâ orèng lakè' apangghi bân tarètanna, otabâ apangghi bân kancana. Ayanhani lahu, aponapa bhâkal nondhu' bhâdhân kaulâ, ngendhâ' pasèra bhâdhân kaulâ, lahu karana akhahu. Ponapa ngendhâ'â bhâdhân kaulâ, mon apangghi bân orèng, apangghi bân kanca, otabâ apangghi bân tarètan? Qala, adhâbu Nabi, "La, la, jhâ' ngendhâ'." La, jhâ' ngendhâ' ka'dinto pas olama ka'dinto pamangghina macem. Ponapa ka'dinto haram otabâ bhunten? Nah, ka'dinto sè ghibur. La, la, jhâ' anu. Dhâbu la ka'dinto pas bânnya' penafsiran. Bâdâ sabâgiyân olama ngoca'aghi, "La, la, haram." Bâdâ olama ka'dinto adhâbuwâghi nafsèrè ka'dinto makruh. Akadhi jhughân Imam Nawawi amakruhaghi. Qala, mator polè rajul, "Afa yaltazimuhu?" Aponapa bhâdhân kaulâ bhâkal ngepkep otabâ aghelluk? Ponapa bhâdhân kaulâ partama ngendhâ'â? La. Otabâ aghelluk langsung, atemmo langsung aghelluk. Padâ orèng sè kerrong, Pak, aghelluk. Wa yuqabbiluhu, bân pas marè aghelluk, pas langsung kaulâ nyèyom. Tapè ta' salaman. Aghelluk, langsung nyèyom. Apa? Èkos-kosna. Nyèyom, sèyom, sèyom. Pèpèna sèyom, dâ'râ sèyom, tanang-tanang bhundhâng sèyom. Karana kaulâ sayang. Qala, adhâbu Kanjeng Nabi, "La, la." Qala, fa ya'khudhu biyadihi wa yusafihuhu. Dhâddhi carana jârèya, qala, adhâbu pasèra ghellâ' orèng lakè', fa ya'khudhu biyadihi, maka pas mondhut biyadihi kalabân tanangnga orèng, wa yusafihuhu, bân pas asalaman. Dhâddhi bânnè cara jârèya, bânnè pas aghelluk, pas èsèyom, nah, tapè langsung ghellâ' asalaman. Fa ya'khudhu biyadihi wa yusafihuhu. Ponapa ka'dinto orèng ghellâ' bhâkal neggu' tanangnga bân langsung asalamana? Qala, adhâbu Kanjeng Nabi, "Na'am, iyâ." Dhâddhi atemmo bân kancana, atemmo bân tarètanna, atemmo bân orèng, bâ'na jhâ' aghelluk bân pas nyèyom, tapè cara teggu' tanangnga pas asalaman. Asalaman ca'na mon ghâruwa, lamon sè ghi' bhuru kadhâng tamaso' orèng-orèng lowar, non muslim kadhâng mon asalaman, duwâ-duwâ nonor. Lamon bhuru sè timnas kan jalan ini ya. Jalan ini, aduh, nih kan. Mon asalaman ghâruwa nyeddhing. Èngghi, cè' tèro, kadhâng cè' tèro iyâ, mana? Nanti anu, Mas. Iyâ. Lekkas, lho. Mon bânnè sunnah kan iyâ lekkas. Kan iyâ bânnè salaman. Duwâ-duwâ napa nyamana? Jhâ' sambi cem-macemman, ya. Mangkana samangkèn panèka kodhu lakar. Manabi orèng iyâ ta' bânnya' atanya, ta' bânnya' ngajhi, kita noro'. Nangalè anu cara rowa, cara rowa. Nangalè anu cara, cara rowa. Nangalè orèng salaman cara rowa, cara rowa. Bârâ duwâ-duwâ cara, duwâ-duwâ cara rowa. Tidak boleh ketika itu. Wa qala, na'am, rawahu Tirmidzi, wa qala hadisun hasanun. Wa an Safwan bin Assal radhiyallahu anhu qala, qala yahudiyyun li shahibihi. Dari Safwan bin Assal radhiyallahu anhu, qal, adhâbu Safwan, qala yahudiyyun, ngoca' yahudiyyun, pasèttong orèng lakè' Yahudi, li shahibihi, dâ' ka kancana. Jâ' bân Safwan bin Assal, bâdâ sèttong orèng lakè' Yahudi ngajhâk kancana, "Idhhab bina ila hadzan nabi." "Idhhab, mangkadhâ bâ'na, bina, bhâreng sèngko', ila hadzan nabi, dâ' nabbhi rowa." Apa kan nabbhi? Ca'na sè orèng Islam. "Ayo, mangkat kalabân sèngko'." Nabbhi sapa jârèya? Ka nabbhi jârèya. Fa'ataya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka ghellâ' nyabis pasèra sè kaduwâ, Yahudi bân kancana, nyabis dâ' ka Rasulullah. Fasa'alahu an tis'i ayatin bayyinatin. Maka pas atanya orèng Yahudi sè kaduwâ kassa', hu dâ' ka Kanjeng Nabi, an tis'i ayatin bayyinatin, dâri sanga' bânnya'-bânnya' ayat bayyinatin sè jelas. Dhâddhi bâdâ ka'dinto è kètabbhâ orèng Yahudi ka'dinto bâdâ ghellâ' tis'u ayatin bayyinatin. Bâdâ ka'dinto sanga' parkara sè jelas. Ghânèka ètanya'aghi dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabâb ghânèka sè bâdâ kènè' è kètabbhâ orèng Yahudi. Fadzakaral hadisa, maka nyebbhut, notor pasèra Safwan, al-hadisa dâ' ka hadis, ila qaulihi, sampè' dâ' ka dhâbuna, dhâbuna ghellâ' Safwan bin Assal, "Faqabbalu yadahu wa rijlahu." Faqabbalu, maka pas nyèyom kabbhi orèng Yahudi bân kancana, yadahu, dâ' ka astana Kanjeng Nabi, wa rijlahu, bân padâna Kanjeng Nabi. Nèka carètana bâk lanjhâng, ngene. È sèttong sa'at ka'dinto orèng Yahudi ngajhâk kancana, "Yu', nyabis kana, yu'." Dâ' kassa' ka'dinto atanya. Ampon atanya nèngghu ka'dinto. Bânnè nyoba, nèngghu. Apa tao Muhammad dâ' ka sanga' ayat sè jelas sè bâdâ è kètabbhâ orèng Yahudi? Mon lakar jârèya nabbhi, nah, tao. Nah, mon lakar nabbhi, tao. Mon ta' tao, andi' artè palsu. Jhâ' bhender-bhender rèng budhu. Ampon, akhèrra nyabis ka Kanjeng Nabi, pas atanya ka Kanjeng Nabi, "Ponapa'an sanga' ayat sè jelas?" Bân Kanjeng Nabi pas èjâwâb. Faqala lahum, "La tusyriku billahi syai'an." Sèttong, èssèna jârèya, sè sanga' ayat sè jelas, sèttong èssèna jârèya Kanjeng Nabi, "La tusyriku billahi syai'an." Sènga' bâ'na ta' ollè syirik. Sèttong. "Wa la tasriqu." Sènga' jhâ' ngèco', jhâ' korupsi. Nèka è kètab orèng Yahudi, èalang jhughân terros. Sèttong jhâ' syirik, kapèng duwâ' ta' ollè co'-ngèco'. "Wa la taznu." Bân ta' ollè azina. Dhâddhi, semua agama ketika itu ngalang jhughân syirik, ta' èollèyaghi. Nah, jhughân sè nomor duwâ', ponapa? Ngèco' èlarang, jhughân zina èlarang. "Wa la taqtulun nafsal lati harramallahu illa bil haqqi." Ta' ollè matè'è orèng. Èlarang matè'è orèng. Maka mon bâdâ pemeluk agama, agama laèn, matè'-matè' orèng, ya kan itu nyamana orèng sè ta' taat ka agamana. Ngèco' umpamana, azina, ta' taat nyamana ka agamana. Bâdâ orèng Yahudi, bâdâ orèng Kristen, bâdâ orèng Katolik, bâdâ non-Muslim, azina, kok ta' taat ka agamana. Sala padâ èlarang. Semua agama kan itu alarang. Sèttong jhâ' syirik, sè kapèng duwâ' jhâ' sampè' ngèco', sè nomor tello' jhâ' azina, nomor empa' jhâ' matè'è orèng kecuali kalabân hak. "Wa la tamsyu bi bari'in ila dzi sultanin liyaqtulahu." Pas bârâ' kèya jhâ' aghâbây fitnah. Hoak. Nomor lèma'. Jhâ' aghâbây fitnah. Bâdâ orèng ta' berbuat, èfitnah berbuat. Berbuat salah. Èfitnah bân samacemma, sehingga akhèrra dibunuh otabâ èokom. Sènga'. ولا تسحروا, bân ta' ollè nyèhèr. Sèhèr kan coma sè ngollèyaghi. Sèhèr. ولا تأكلوا الربا. Sènga', jhâ' ngakan riba. Ta' èbâghi, ya. ولا تأكلوا الربا. ولا تقذفوا محصنة. Bân bâriyâ kèya ta' ollè ghellâ' manuduh zina dâ' ka orèng. Ta' ollè ngaranè zina dâ' ka orèng sè orèng ghellâ' rèken abâ'na ajâgâ abâ'na, lakar ta' azina. Coma pas ètuduh zina, ètuduh zina. Mangkana orèng-orèng nuduh zina kan coba rajâ okomanna. Mon ghun pèra' orèng ka'dinto mangghi sèttong orèng, bârâ' lakè' binè' sèttong kamar, ngoca' azina, pagghun ta' dibenarkan. Sè ngoca' bisa èokom nèka. Manabi hukum Islam berjalan. Ghun pèra', bu, èngghi jhâ' pon anu, panè. Pon apolong, kaulâ nèngalè anu, apolong kadhi ka'dinto. Ta' bisa. Ta' nèng ngoca'aghi zina. Mon ngoca' zina, qadzaf. Dhusa, ya. Kaba'ir, dhusa rajâ. Tapè mon ghun pèra' neng kaduwâ'ân, bhunten. Engko' nang, neng kaduwâ'ân. Mokka' padâ adâ', padâ ta' anu, telanjang bulat kabbhi. Kan ta' ngoca' zina, kan? Bisa main badminton. Kan jelas, kan? Ta' ngoca' zina. Kaduwâ'ân bâdâ, ya, anu. La orèng ka'dinto sè èakui sareng Islam, orèng ngoca' zina dâ' ka orèng, kalabân sarat ènto langsung nèngalè dhibi' bân bâdâ ghellâ' arba'atu syuhada, empa' saksè kodhu. Bilâ sè bisa ajhâlânaghi, ya, marè. Sè tao sèttong kadhi anu, ayo ngolok, sè olok tadâ' ghi, tungka bungkus. Ta' bisa ngoca' zina. Lah, mangkana ka'dinto. Akadhi Syaifuddin Muhajir, ponapa ka'dinto? Mangoca'aghi dâ' kassa' kan bâdâ kassa'. Aduh. Bâdâ bukuna kassa'. Napa, masyaallah, napa nyawana? Bâdâ dhimèn. Masalah fikih. Fikih. Fikih napa nyawana ghi? Masalah negara gitu. Bâdâ bukuna. Ghi jârèya ta' bisa. Arapa ma' ta' jhâlânaghi Indonesia? Karena ta' bisa abuna. Ta' dijalankan, pas. Karena kan ta' bisa. Bisa apa, Pak? Kaduwâ sè tao mana? Ghi ngolok bhârengnga. Bhârengnga telepon ta' aktif. Pèra' kaduwâ. Adâ'. Marè, mati marè, adâ'. Mon maksa, ghânèka kaya pon dhibi'. Dhâddhi jhâ' ghâmpang menuduh zina. Tapè mon ghun pèra' ngoca' kaduwâ'ân, enten. Perselingkuhan, ta' napa. Kan perselingkuhan kan ta' mesti zina, kan? Bhunten. Jhâ' sampè' zina. Sampè' bâdâ orèng mator ka Kè Abidin Muhajir. Bârâmma? Lamun sè ta' bâdâ videona, pagghun. Ta' bisa. Ta' bâdâ video. Karena dia kan cara kena kadang kan alasan kan. Iya, videona nèka-nèka. Ta' bisa. Pagghun ta' ollè ngoca'aghi orèng ghellâ' azina. Ta' ollè. Dhâddhi, abâli ka sè ghellâ', sè sanga' ayat sè jelas, sè nyata, èngghi ka'dinto jhughân menuduh orèng ta' ollè menuduh zina dâ' ka orèng sè ta' berbuat zina. Bân sapanèka jhughân tamaso' ta' ollè buru è nalèka paperrangan. Ta' ollè. "ولا تولوا الفرار يوم الزحف." Jhâ' sampè' abâ'na ghellâ' buru è bâkto aperrang. Padâ èalang. Muslim èlarang è bâkto aperrang ghellâ' buru, mundur, kecuali taktik laèn. Sapanèka jhughân non-muslim èlarang jhughân è nalèka aperrang. Ta' ollè. Pas, nalèka ka'dinto, "وعليكم خاصة أيها اليهود ألا تعدوا في السبت." Bâdâ sèttong polè, orèng Yahudi sè khusus kaangghuy bâ'na. Iyâ rèya bâ'na ta' ollè melanggar è arè Sabto. Nah, Sabto kan anu Yahudi kan, padâ kan sè bâdâ Jumat. Kan jârèya nèka. Dhâddhi hari sè Sayyidul Ayyam, kan, kabudhân kalau sampeyan kan Jumat. Yahudi sèttong. Sènga' khusus kaangghuy bâ'na jârèya sèttong. Ta' ollè bâ'na malakukan ghellâ' maksiat-maksiat bân samacemma. Akhèrra kadhi ponapa orèng Yahudi ka'dinto pas langsung nyèyom ka tanangnga Kanjeng Nabi, ta' ghun pèra' tanangnga Kanjeng Nabi sèyom, tapè langsung padâna. Wa qala, bân adhâbu sè kaduwâ, "Nasyhadu innaka nabiyyun." Orèng pènter cara ghânèka, ketika sè rèpot bân orèng sè budhu lah. Kan orèng pènter, tao langsung, "Nasyhadu innaka nabiyyun." Gimana pada parcajâ? Ta' bâlè-bâlè polè. Padâ ghellâ' saharatu Fir'aun. Tokang-tokang sèhèrra Fir'aun ghânto, karna orèng pènter ghânto, sedheng ampon ta'lo' ka Nabi Musa langsung, "Amanna bi Rabbi Musa wa Harun." Karna ampon onèng. Oh, iyâ, mon ta' bisa jâwâb. Mon ta' sakèng dâri Pangèranna ta' bisa. Ketika itu juga ta' bisa. Soalnya kitab khusus kaangghuy orèng Yahudi. Pas arowa bisa tao jârèya, langsung abâ'na ghellâ' nyèyom tanangnga Kanjeng Nabi, malahan sampè' padâna Kanjeng Nabi èsèyom. Dhâddhi, mon bâdâ orèng nyèyom padâna ghuruna, bâdâ orèng nyèyom padâna rèng seppona, jhâ' sala'aghi. Ya, ini kan, cuma kan kita umum, maksudnya kan, kan kita umum. Tapi bâdâ ghulâ pernah kan, toh. Nèngalè dhibi' bâdâ ghulâ, sèttong Habib. È bâkto ka'dinto nyabis dâ' ka Al-Maghfurlah Kè Sufyan. Ghi' bâdâ sarèta. Habib ka'dinto asallem ka Kè Sufyan, nyèyom astana, pas langsung nalosot ka bâbâ, nyèyom padâna. Ka'dinto Habib. Potona Kanjeng Nabi. Asallem ghâllu biyasa astana èsèyom, pas langsung maghâgghâr, padâna èsèyom. Dhâddhi, artèpon ta' bânnè alangan. Dhâddhi, mon bâdâ kan potona panjhennengngan nyèyom sokona, ta' ada masalah. Ghi sè bânnya' kadhâng ana' dâ' ka rèng towa binè', kadhâng cara ghânèka. Cuma kadhâng bâdâ sè anè jhughân kadhâng. Kadhâng ka rèng towa binè', kadhâng bâdâ orèng andi' amalan maccowè soko duwâ'na orèng binè' kan toh bhâghus. Coma jhâ' ghun pèra' maccowè. Tapè jhâ' matè marè maccowè, èkotemma. Embu. Èkotemma pas. Poè ta' sè pangaranna. Mon ghellâ' marè maghrib, ayo jâgâ. Ayo jâgâ, ayo jâgâ. "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum." Tako' narèma telpon embu'na, candhek langsung. Èbâccowè sokona, èènom. Marè rowa dhikit, marè abhâjâng, marè abhâjâng bâ'diyâ, èparènta sè ngakan ampon embu'na. Jhuko' ta' cocok, èghighiri embu'na. Adâ' sè. Kènè' korang bâccona kènè'. Tèka sabhârâ aku sagalon. Sampun sagalon, betul. Oke. Wa an Ibni Umar radhiyallahu anhuma qissatan qala fiha. Wa an Ibni Umar radhiyallahu anhuma qissatun qala fiha, "Fadanawna minan Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam faqabbalna yadahu." Dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, ka'dinto jhughân bâdâ carèta, "Fadanawna," maka semma' bhâdhân kaulâ sadhâjâ, "minan Nabi," dari Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "faqabbalna yadahu," maka nyèyom bhâdhân kaulâ, "yadahu," dâ' ka astana Kanjeng Nabi. Rawahu Abu Daud. Wa an Aisyah radhiyallahu anha, bân dâri Aisyah radhiyallahu ta'ala anha qalat, Adhâbu Aisyah, "Qadima Zaid ibn al-Harisa." Qadima Zaid ibn Harisa, rabu pasèra Zaid bin Harisa. Al-Madinah, dâ' ka Madinah. Zaid bin Harisa ka'dinto tamaso' jhughân pottra angkaddhâ Kanjeng Nabi. Ka'dinto budhâ'na Sayyidah Khadijah. Sayyidah Khadijah èparèngè ka Kanjeng Nabi. Zaid bin Harisa. Akhèrra bân Kanjeng Nabi pas èmardhika'aghi. Kanjeng Nabi sayang dâ' ka'dinto, sampè' èjhujhugi Hibbu Rasulillah, bu-lebbuwânna Rasulullah. Sampè' dâri sayangnga Kanjeng Nabi, la ka'dinto Èpakabin sareng sapopona Kanjeng Nabi. Sè anyama Zainab, napa binti Jahsyin, ta' kalèro. Saèngghâ pas ta' lebur. Pottrana ka'dinto Usama jhughân tamaso' kasayanganna Kanjeng Nabi. Toron ngartèna. Zaid bin Harisa, orèng sè kaleburi Kanjeng Nabi, sampè' pottrana èjhuluki Hibbu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jhuluki jhâlân ya. Dhâddhi, bin Hibbi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sè bâkto ka Madinah, nyabis ka Rasulullah. "Fi baiti," è bengko sèngko', dhâbuna Aisyah. "Fa atahu," maka nyabis sapa ghellâ' Zaid bin Harisa, hu dâ' ka Kanjeng Nabi. "Faqara'al baba," maka noktok Zaid bin Harisa al-baba dâ' ka labâng. Noktok ka'dinto jhughân ta' ponapa. Tapè panèka lo jindar. Noktok ka'dinto ca'èpon ulama, ka'dinto tamaso' ghântèna isti'dzan, ghântèna mènta èdhi. Sabhândhâ mon èjellassaghi, kan? Dhâddhi, è antara kamongghuwânna orèng, èpakon mèlo isti'dzan bân ngolok salam. Noktok ka'dinto tamaso' ghântèna isti'dzan. Noktok. Faqama ilaihin Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, maka nyadur. Dhâri sennengnga Kanjeng Nabi. Sè rabu ghellâ' Zaid bin Harisa, langsung Kanjeng Nabi ghellâ' jhâgâ nyadur. Yajurru saubahu, sambi ghellâ' nèngtèng. Napa ghi? Angghuyyâ Kanjeng Nabi. Angghuyyâ sambi èterret Kanjeng Nabi. Artèna ghi' bâdâ jhâ' kabâdâ'ân anu, kan? Dhâri bhungana Kanjeng Nabi. Fa'tanaqahu, maka aghelluk pasèra Kanjeng Nabi. Fa'tanaqahu, maka aghelluk pasèra Zaid bin Harisa, hu dâ' ka Kanjeng Nabi, wa qabbalahu, bân nyèyom. Nah, bâdâ dhâri kabhuru dhâri bhungana sampè' kadhâng sè bâbinè', bâdâ tamoy bâbinè' kèra-kèra. Dhâri bhungana sampè' bâdâ tanpa junjung. Dhâri kabhuruna. Kadhâng ta' junjung tapès. Èsèyom, wa qabbalahu. Rawahu Tirmidzi. Wa qala haditsun hasanun. Wa an Abi Dzarrin radhiyallahu anhu qala, qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adhâbu li dâ' ka bâdân kaulâ dhâbuna Abu Dzarrin, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La tahqiranna," jhâ' ngèntèngngaghi ongghu bâ'na, "minal ma'rufi," dhâri kabhâghusân, "syai'an," sama sakalè. Sènga' bâ'na, jhâ' sampè' bâ'na ngèntèngngaghi kabhâghusân sanajjhân kènè' bhârâng. Asalaman, cora'na kènè'. Mon-bu-rembu, cora'na kènè', jhâ' èntèngngaghi. "Walau an talqa akhaka biwajhin taliqin," sanajjhân lèbât dhâri atemmo bâ'na, akhaka dâ' ka dhâdhâna bâ'na, biwajhin taliqin, kalabân mowa sè jembhâr. Kan kènè' cora'na, tapè jhâ' èntèngngaghi. Mon terro nèngghu ampèyan jhâ' la rajâ mapatot dâ' majembhâr, bâli. Ampèyan adhâ' bân orèng pas èkalongoè. Kènè' napa? Bu, cè' mèra majembhâr orèng, aku orèng aku majembhâr, kalabân mowa sè berseri-seri, mata Qur'an, ya, kanjirna. Nah, bâli pas. Nah, coma bân kancana, èkalongoè. Napa-napa dâ' panjelaè. Bâdâ marasan. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, qabbalan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam Al-Hasan bin Ali radhiyallahu anhuma. Nyèyom pasèra Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Al-Hasan bin Ali, dâ' ka Hasan bin Ali radhiyallahu anhuma. Faqala Al-Aqra' bin Habis, maka adhâbu sahabat sè bâdâ è diyâna nyamana Aqra' bin Habis. Kanjeng Nabi ghellâ' nyèyom bâjâna Sayyidina Hasan, èsèyom bân Kanjeng Nabi. Pas ngoca' sè Aqra' bâdâ è diyâna, "Inna li 10 minal walad, ma qabbaltu minhum ahadan." Abdhina Kanjeng Nabi andi' ana' 10. "Ma qabbaltu," ta' pernah nyèyom bâdân kaulâ, "minhum," dhâri sè 10, "ahadan," ka sèttong orèng. Kata kaulâ andi' ana' 10, Kanjeng Nabi, bâdân kaulâ ta' pernah nyèyom dâ' ka ana' bâdân kaulâ sajân sèttong. Bârâmma Kanjeng Nabi, faqalan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Man la yarhamu la yurhamu." Orèng sè ta' nèserran dâ' ka orèng, maka orèng jârèya ta' bhâkal èkanèserrè bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' sayang, ta' disayang bân Allah. Nyèyom ana', anḍi' artè ghellâ' sayang dâ' ka ana'. Karana sayang dâ' ka ana', maka bân Allah bhâkal disayang. Kadhâng orèng ghun pèra' enga' dâ' ka embu'na ana'na. Mon kananna ta' nyèyom sakalè, tekkanèna tello'an, tapè ka embu'na ana'na èkaloskos. Lakon nyèyom malolo. La bâdâ ka'dinto sèttong tabi'in. Nyamana ka'dinto Al-Bannan. Sèttong tabi'in, è nalèka sabbhân-sabbhân nyabis dâ' ka Sayyidina Anas bin Malik. Anas bin Malik sahabat, khadamma Kanjeng Nabi. Syekh Al-Banna nèka ka'dinto sabbhân-sabbhân nyabis dâ' ka Sayyidina Anas bin Malik. Ka'dinto mator. Mator ghellâ'. Langsung nyo'on èdhi dâ' ka Sayyidina Anas kaangghuy mondhut tanangnga. Tanangnga èpondhut Sayyidina Anas, pas langsung èsèyom. Marè tanangnga èsèyom, socana èsèyom. Socana. Tanangnga èsèyom, marè tanangnga ghellâ' socana. Kadhi napa dhâbuna? Anèka tanang sè pernah ghellâ' nyèddhing dâ' ka astana Kanjeng Nabi. Ghânèka ta' pernah nyèddhing dâ' ka masjid tabi'in. Arèya tanang ghellâ' sè tanang arèya ghellâ' pernah nyèddhing ka Kanjeng Nabi, dhâddhi bân sèngko' èsèyoma. Dhâddhi nyèyom tanang sè pernah nyèddhing dâ' ka Kanjeng Nabi. Socana, dâ' ka'dinto ghellâ' soca sè pernah ngolatè dâ' ka Kanjeng Nabi. Itu tabarruk nyamana, tabarruk. Dhâddhi, tanangnga ghellâ' ètegghu' èsèyom. Nyatana ghellâ' niyatta bâ'na, karana tanang ghânèka ghellâ' sè lako nyèddhing, lako asalaman dâ' ka Kanjeng Nabi. Bârèka ghellâ' socana èsèyom, karana socana lako ngolatè Kanjeng Nabi. Lah, ghânèka nyamana tabarruk sacara ghânèka. Dhâddhi, kan mana bâdâ kadhâng kèyaè-kèyaè kan ngan cara ghânèka. Bâdâ sabâgiyân kadhâng karana orèng ka'dinto, onèng kèta èpon alèyo padunggeng manabi ta' kalèro. Karana ghellâ' orèng ka'dinto ghellâ' pernah asallim dâ' ka Nabi Khidir, maka langsung kèta èpon ka'dinto nyo'on, bhâdhân nyo'ona èdhi astana panjhennengngan. Èsèyom. Karana ponapa? Orèng ka'dinto pernah ghellâ' nyèyom astana Nabi Khidir alaihissalam. Ghânèka nyamana tabarruk, sacara ghânèka. Kitabu Iyadil Marid, wallahu